Pasamak ti dandanipan nakatupak dagiti tallo nga ubing nga gayayam ti bike iti Crisostomo Street iti Barangay 6 San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. Ti maysa anarukupen na poste ti PLDT. Sigon ti maysa kadagiti nakakita a residente ket nabayagen nga report da kadagiti lineman ti PLDT ngem maiyaleng-aleng laeng daytoy. Agid idaak tayo indayon ko sir, itatan. Adama nanggo nga kunana. Tumara kinitak ito, nasiim ko digay jobbing nga nagtataray. Tinarayan dalata digita bisikleta dan sir. Iso ka sa ti jarnan ni. DJ lang sir nakita. Madi yun may report dito post. Kanayon sir nga may report dito. Haan lang nga binulan ka basta makitak DJ ko edi ko ibagbagami. Dagiti sa PLDT. Un sir. Picture damot. Kadama pa nang agla ko edi ko atikan isut problema dito. Tatan adot agi bagbaga nga agis istambay dito sango ti Tianggik nga manglina ni deta poste ti kwa PLDT nakabutbutang man ayan dati matupakan nga ubing kung kunada kanyak ket itimot ko nak sir apo kanayon nga may report deta nga ingana dan salang mo ti 111 kung kunada mo ka sir dia lang mo sir ti problema dita. Okay. Tapi nanong dagiti ubing manang. Bali karubak lang sir ida. Ano ba dagiti ubing tatay? Ada to sir nakalugad da yan ti bisikleta da. Itatan idi mangagda nga kakpada toy gutter kon. Tinarayan dan de kita bisikleta. Di on sir. Joey Cordero Kiawit nagulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.